Herkese merhaba. Ben psikolojik danışman Gülsüm Özışık. Instagram'da anne çocuk haritasından belki takip edenleriniz vardır. Orada çocuk gelişimi üzerine videolar çekiyorum ve orada biraz kısa kaldığı için artık YouTube'da biraz daha böyle geniş sohbet ortamında videolar çekmeye karar verdik Duygu ile birlikte ve bugün yeni bir konsept deniyoruz. Duygu bazı sorular soracak, biz bunları yanıtlayacağız, belli temalarımız olacak ve bunlar üzerinden ilerleyeceğiz. Bugün de sizlerle çocuklar için oyun neden önemlidir biraz bundan bahsedeceğiz. İsterseniz başlayalım. Oyun nedir? Biliyorsunuz çok eski yıllardan beri oyun her zaman hayatımızın içinde vardı. Avcılık toplayacak zamanlarında bile görüyorsunuzdur. Küçük oyuncaklar, küçük minyatürlerle çocukların oyuncakların olduğu öncesi saptanmış. Biz oyunu toplumsal olarak şöyle algılıyoruz. Çocukların sadece eğlenceli zaman geçirdiği, vakit öldürdüğü alanlarmış gibi düşünüyoruz ve bazen de ebeveynler ya onunla vakit öldüreceğine zeka oyunları alayım, işte onlarla oynasın, biraz daha beyin gelişimini destekleyeyim diyerek hatta oyunları biraz daha böyle hor görüyor aslında. Peki neden bu kurgusal oyunlar, işte bebekle oynama, arabayla oynama bunlar neden çocuklar için önemli? Şöyle bahsedelim. Bizim küçüklük çağı, yani çocukluk çağındaki çocuklarımız, erken çocukluk çağındaki çocuklarımız somut düşünce döneminde oldukları için, yani soyut kavramları anlayamadıkları için gerçek hayatı anlamanın bir yoludur aslında oyun oynamak. Mesela çocuğun bir kardeşi olacak ve kardeş olmak ne demek bunu çok fazla bilmiyor. Yapacağı şey şu: gidecek, oyun odasına girecek, oyuncak bebeklerini çıkartacak, bir anne yapacak, bir baba yapacak, bir tane küçük bir çocuk ayarlayacak ve başlayacak onları konuşturmaya. Annesinden babasından duyduğu cümleleri ya da ona anlatılan şeyleri orada kurgulayıp anlamaya çalışacak. Yani gerçek hayatta soyut olarak gördüğü kavramları oyun ortamına getirip bir simülasyon ortamı kurup bir sahne kurup onları oynatarak somutlaştırıp anlamaya çalışıyor. Sonra ikinci bir aşamaya geçiyor. Peki kardeşim geldi, ben ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor? Şimdi biz kardeşi gelmeden önce çocuğa anlatıyoruz tabii. Bak şöyle şeyler olacak, sen ona böyle davranacaksın, abilik yapacaksın, ablalık yapacaksın vesaire vesaire anlatıyoruz. Çocuk bunları evet dinliyor bizden ama onun bilişsel seviyesine indirmesi için yine oyunlara başvurmak durumunda kalıyor. Oturuyor, önce gelen bebeği alıyor yere atıyor. Öfkesini gösteriyor önce ona. Çünkü duygularını da bir yandan tanımaya çalışıyor çocuk. Sonra annesinin söylediği ya da babasının söylediği şeyler geliyor. İşte onu yere atarsan canı acır. Sonra diyor ki ay canım mı acıdı, alayım seveyim seni diyor. Şimdi gerçek hayatta bunları yapma ihtimalinin olmadığı alanlar var. Çocuk burada gerçek hayatta yapamayacağı birçok şeyi burada yapabildiği için deneyimleyip sonucunu görebiliyor. Bu anlamda çocuk için çok önemli. Yani çocuk gerçek hayatta davranış hazırlıyor aslında. Gerçek hayatta nasıl davranacağını bir şekilde öğrenmiş oluyor. Sonra işte kardeşine annesi bakarken ona yardım ediyor ya da onunla oyunlar oynamaya başlıyor vesaire. Böyle oyun ortamında nasıl davranacağını aslında kurgulamış oluyor. Bu nedenle çocuklarımızın oyuncaklarının arasında işte bebekler olması, bazen zararlı görülebilir ama işte bıçak olması, yani gerçek hayatta çocuğun gördüğü, şahit olduğu tüm kavram, tüm nesnelerin oyuncak olarak oyuncak dolabında bulunuyor olması çok önemli. Yani bazen ebeveynler tedirgin oluyorlar. Ya işte biz işte içerisine sopa koyduk, silah var ya da işte bıçak var. Bu doğru mu acaba? Çocuk şiddete meyleder mi acaba gibi düşüncelere sahip olabiliyorlar. Hiç merak etmeyin. Çocuk eğer ki aile ortamında şiddeti destekleyen şeylere şahit olmazsa onun oyuncakların arasında bulunan bıçak onu şiddete meylettirmez. Sadece o bıçağı doğru nasıl kullanacağını oyun ortamında kurgulayarak öğrenmeye çalışın. Bu anlamda içiniz rahat olsun. Ya da erkek çocuklarına ya bebek almalı mıyız acaba, işte kız gibi davranmaya meyleder mi gibi endişeler olabiliyor. Hiç merak etmeyin, bir oyuncak bebeğinin olması sadece ona gerçek hayatta insanları kurgulayıp orada bir sahne ortamı oluşturmasına yardımcı olur o bebekler. Onun dışında ekstra çocuğa bir cinsiyet karmaşası yaşatmaz. Bu anlamda da içiniz rahat olsun. Çok fazla oyuncağa sahip olması onun için zararlı mı? Şöyle, çok fazla oyuncaktan kasıt ne? Mesela bahsettiğim gibi çocuklarınızın mutlaka gerçek hayatı simüle eden belli başlı oyuncaklara sahip olması gerekiyor. İşte bir oyuncak bebek ailesi olsun, bir arabası olsun, şiddet hissettiğinde, öfkelendiğinde öfkesini çıkartabileceği, işte bu Hacı Yatmaz denilen oyuncaklar oluyor. Onlardan olabilir. Yani öfkesini doğru yönlendirebileceği oyuncaklar olsun. Ama bunun dışında oyuncak alırken motivasyonumuz şu olmasın.
işte atıyorum çocukla ilgilenemediğimiz bir dönem geçirdik. Ve neticesinde gittik çocuğa çok pahalı bir oyuncak aldık. Yani biz çocuğa oyuncak almayı günah çıkartma aracı haline getirmeye başladığımızda bu zararlı olmaya başlıyor. Ya evet, pahalı oyuncakları da olabilir ama oyuncak almaktaki motivasyonumuzun bu olmaması gerekiyor. Çocuğun davranışsal gelişimlerini destekleyecek, topluma hazırlayacak oyuncakları bulundurmamız gerekiyor. Yani zeka oyunlarına en başta dediğim gibi zeka oyunları hiç olmasın da diyemeyiz. Tabii ki onlar da olsun. Onlar da zihin gelişimi için önemli ama bahsettiğim bu kurgusal oyunları kurabileceği oyuncakların da mutlaka oyuncakların arasında olması gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Çocuklarımız maalesef dikkat süreleri kısa olduğu için elinin altında olan oyuncaklardan da sıkılabiliyorlar. Bu nedenle şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer oyuncak sayısı fazlalaşmaya başladıysa oyuncaklarını ikiye ayırıp bazılarını belli zamanlarda verip sanki yeniden oyuncak alınmış hissine kapılmasını sağlayıp çocukların oyun oynama motivasyonunu arttırabilirsiniz. Yani bir anda birçok oyuncağın olması çocuğun dikkat seviyesini de azaltacak bir durum olabiliyor. Çoğu zaman tüm oyuncakları aynı anda odanın içerisinde olmamasını öneriyoruz biz genelde. Yani ikiye ayırıp, üçe ayırıp belli zaman aralıklarıyla bir parça çıkartıp, onunla oynadıktan sonra diğer bir parçayı çıkartıp çocukların o dikkat dağınıklığı yaşamasını engelleyebilirsiniz. Peki çocukların yalnız mı oynamasına izin vermeliyiz yoksa onlarla birlikte mi oyun oynamalıyız? Aslında ikisi de. Yani hem yalnız oynayabilmeleri gerekiyor hem de onlarla birlikte oynamamız gerekiyor. Yalnız oynadıkları zamanlarda çocuklar kendi iç dünyalarına aslında bir yolculuk yapıyorlar. İşte o çevresinde gördüğü şeyleri düşünmeye fırsat buluyor. Ya da o oyunun kahramanı o oluyor yalnız oynadığında. Nasıl isterse öyle oynayabiliyor. Ve bu kahramanı olma olayı çocuklara vermek gerekiyor. Birlikte oynadığımız zamanlarda ise aile bağlarını güçlendirmiş oluyoruz. Birincisi. İkincisi de çocuğumuzu oyun ortamında gözlemlediğimiz için ona yeni bir pencereden bakmış oluyoruz. Bu da çok önemli mesela. İşte filial eğitimlerde mesela bu genelde ailelere kazandırılır. Çocukla oyun oynarken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Farklı bir pencereden çocuğun tanımayı sağlar. Bu gibi durumlarda çocuğun hem aileyle birlikte oynaması lazım hem de yalnız başına oynadığı zamanların da aynı zamanda arttırılması lazım. O da kendi kendine yetebilme becerisini arttırmasını da aslında beraberinde doğurmuş oluyor. Peki ne zaman tedirgin olmalıyız? Yani mesela çocuğumuz oyun oynamaya başladı ve bazı hareketler göstermeye başladı. Hani hangi hareketleri gördüğümüzde tedirgin olmalıyız? Bir şey yanlış mı yapıyoruz diye sorgulamalıyız. Şimdi çocuğumuz 3 yaşını geçti, 4 yaşına geldi. Hiç kurgusal oyun oynamıyorsa, yani böyle bir oyuna başlıyor ve detaylandıramıyorsa, oyuncaklarıyla oynarken dikkatini o noktaya toplayıp bir oyun ortaya koyamıyorsa, biraz belki bu konuya daha çok dikkat etmemiz gerekebilir. Çünkü genelde böyle 4 yaş civarında falan çocuklar çok güzel kurgusal oyun oynamaya başlarlar. İşte bu anne olsun, bu baba olsun, hadi sen kaçıyormuşsun, ben canavar olmuşum, seni kovalıyormuşum gibi giriş, gelişme ve sonuç oluşturan oyunlar kurgulamaya başlarlar. Eğer çocuk 4 yaşlarına geldi ve böyle oyunlar oynamıyorsa belki bir soru işareti düşünüp bir uzmana danışılabilir. Çocuğumuz başka bir çocukla oyun oynuyor ve paylaşmıyor. Oyuncağını asla paylaşmak istemiyor. Kavga ediyor, ağlıyor. Bu gibi durumlarda ailenin tutumu ne olmalı? Şimdi çocuklardan empatiyi bekleyemeyiz. Küçük çocuklarda empati duygusu gelişmez. Bu zamanla öğrenilen bir duygudur. O yüzden şunu bekleyemeyiz, yani evine bir misafir geldi ve hadi bakalım tüm oyuncaklarını paylaş deyip çocuğun ben dediği bir dönem vardır. O benim dediğim 2 yaş sendromuyla beraber, tırnak içerisinde söylüyorum, başlayan ve sonrasında da aileleri epey zorlayan benim olayını kavramaya çalıştığı bir dönem vardır. O dönemdeyken çok normal çocukların paylaşmayı öğrenememesi ama bu durumda ebeveynler öncelikle şunu düşünmesi gerekiyor. Ya şu an yaşadığımız durum çok normal. Bu çocuk tabii ki paylaşmayı bilemeyecek ya da tabii ki empati kuramayacak. Tabii ki sinirlendiğinde, öfkelendiğinde, ona zarar verdiğinde onun canının acıyacağını tahmin edemeyecek. Ama bizim yapmamız gereken şey şu: paylaşamıyorsa her seferinde sabırla bunu anlatmak. İşte bak canım oğlum, işte anneciğim, babacığım, arkadaşınla paylaştığın zaman, birlikte oyun oynadığınız zaman çok daha keyifli zaman geçirebilirsin deyip böyle hiç sıkılmadan, bunalmadan devamlı çocuğa bunu anlatmamız. Bizim böyle düşündüğümüzü çocuğun bilmesi gerekiyor. Kendisi bu duyguyu öğrenmeye başladığında, empati duygusunu öğrenmeye başladığında zaten otomatikman bu duygudan, bu davranıştan uzaklaşmaya başlayacak ve bu problem de kendinden çözülmüş olacak. Ama daha o küçük yaşlardayken 2 yaş, 3 yaş, 4 yaş civarında oyuncağını sahiplenmesi, paylaşmak istememesi gayet doğal. Ebeveynler sakin olsunlar, strese girmesinler.
Ve çocuğa olabildiğince güzel bir dille anlatsınlar. İşte paylaşmak şöyle güzel, evet senin olduğunda bunu vermek zorunda değilsin ama paylaştığında çok daha keyifli zaman geçirebilirsin. Hadi bakalım şu an bu oyuncakla oynuyorsan şu oyuncağını da ona verelim. Bakalım nasıl zaman geçireceksiniz gibi biraz da oyuncu bir dille çocuğa bunu sıkılmadan anlatmaya devam etmemiz gerekiyor. Çocuk bir noktadan sonra bu duyguya alışacak ya da bir çocuğa zarar verdiğinde aynı şekilde bak onun canı böyle acıdı. Daha hatırlıyor musun sen de düştüğünde buran böyle acımıştı. Sen ona vurduğunda da aynı o şekilde acıyor gibi kendisi üzerinden örnekler verilerek çocuğa o duyguyu anlatıp o duyguya hazır olmasını sağlamak gerekiyor. Oyuncaklarına zarar verdikleri zaman ne yapmalıyız? Burada da aslında durum aynı. Şimdi çocuklar ilk başta oyuncaklarına zarar verilmemesi gerektiğini bilmezler. Ama sonra her zarar vermesinde ebeveynine bakar ve ebeveyn de böyle bir telaş görür. Aman sakın oyuncağına zarar verme, şöyle güzel kullan, böyle güzel kullan. Ya da işte daha öncesinde annesinin babasının ilgisini çekemedi ve oyuncağına her zarar vermesinde babasının annesinin ilgisini çektiyse bu defa oyuncağına zarar vermek bir metot haline gelir çocukta. Ve ben oyuncağıma zarar vereyim hemen annem babam benim üzerimde olsun, benim ilgileri bana kaysın diye düşünebilirler. Öncelikle çocuk neden oyuncağa zarar veriyor onu düşünmek lazım. Yani ilgi çekmek için mi yapıyor ya da sizi kızdırdığında neden bundan keyif alıyor? Yani bunlara biraz odaklanmak gerekiyor. Eğer çocuk oyuncağına zarar veriyorsa ve nedenini de 3 aşağı 5 yukarı çıkardıysanız böyle öncelikle bu nedeni ortadan kaldırmak. İşte ilgisini çekmeye çalışıyorsa oyuncağına zarar verdiğinde ilginizi ona vermek yerine oyuncağına zarar vermediğinde ilginizi ona verdiğinizi hissettirmeniz gerekiyor. Yani sizin ilginiz onun için bir motivasyon kaynağı her zaman. Ne zaman oyuncağını güzel kullanırsa bunu doğru gözlemleyip ve o anda çocuğu ödüllendirmek. Ödüllendirmekten kastım şu, vay bravo çok iyi kullanmışsın, bak oyuncağını böyle kullandığını ilk defa gördüm, çok iyi yapmışsın bunu deyip tam o anda o çocuğu ödüllendirdiğiniz zaman çocuk şunu diyecek, evet ben oyuncağımı böyle kullandığımda annemin babamın ilgisini çekiyorum deyip oyuncağını öyle kullanmaya yönelmiş olacak. Ya da işte oyuncağına olumsuz bir şey yaptı, zarar verdi. Şunu söyleyebilirsiniz. Neden oyuncağına böyle yaptın değil de oyuncağına zarar verdiğin zaman çok üzülüyorum. Yani sizde oluşan duyguyu söyleyin. Oyuncağına zarar vermeni istemiyorum. Çünkü oyuncakların keyifli zaman geçirdiğini görüyorum. Ve sen de böyle keyifli zaman geçirirken onların olmaması senin keyifli zaman geçiremeyeceğini düşünmekten dolayı üzülüyorum deyip kendi duygularınızı ifade ettiğiniz cümleler kurun. Olabildiğince çocuğun yaş grubuna hitaben. Mesela benim şu an çocuğum 2 yaşında, kitaplarına zarar vermeye başladı. Bu cümleleri kuruyorum ve Sinan Efe'nin anladığını hissediyorum. Atıyorum ki kitabını yırtıyor. Hemen gözüme bakıyor. Annem ne diyecek şu anda diye. Ya aşırı bir tepki vermemeye çalışıyorum kesinlikle. Çünkü aşırı tepki verirsem ilgiyi her zaman çekmek isteyecek. Yavaşça kitabı elinden alıyorum. Kitaba zarar vermeni istemiyorum. Çünkü kitaba zarar verdiğin zaman üzülüyorum. Sen bu kitabı çok seviyorsun. Bununla zaman geçirmeyi çok seviyorsun. Ve buna devam etmeni istiyorum diye konuyu olabildiğince net ve duygularımı olabildiğince net bir şekilde Sinan Efe'ye ifade ediyorum. Ve beni anladığını hissediyorum. Ya bu davranışlarında da hissediliyor. Siz de onun karakterine saldırıda bulunmadan kendi duygularınızı ifade edip ve onun yapması gereken davranışın sınırlarını net bir şekilde çizip çocuğa ifade edebilirsiniz. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka YouTube kanalımıza abone olun. Instagram'dan da anne çocuk haritasını mutlaka takip edin. Daha birçok içerik hazırlıyoruz. Planlarımız da var. Ayrıca yorumlarda da neler yazacağınızı çok merak ediyorum. Belki bana fikir verirsiniz. Belki istediğiniz özel konular vardır. Onları yazarsınız. Hepsini ilgili okuyacağımızdan emin olmanızı istiyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.